Hmoob Christian cov picnic nawb. Kuv li mas kuv haus, kuv tsis haus tus qhaab qaug, thaum kuv haus los kuv tsuas haus ua li muab haus ua tshuaj xwb na. Ntau kawg nkaus mas tsuas tag ib poom xwb los. Koj paab puas tab koj xu ntawd lauj, ces dleb zog. Koj qhov puas tab koj xu ces lus nqeg li nkaus no. Tso paus los nrau ub na, nrau ub na. Cov ntses no yog pas moob na. Lub mas nkus nyuaj li. Kuv tias haus cov nuav tau. Yog tas tsis tuaj no los muab muag lawm yav tom ntej. Tsis haus los luag tas tuv kuv zoo saib ho. Twb muag tus thaij lawm na. Cov nom qub pa ko qab tog. Tuaj tsis tuaj tshaj los. Muab tshuab tawm rau cov ko na. Tsis muab ua puab xov cov phom ntawv phom pw ko ua mas. Twb li cas los ua li cas los tim pab, ua li cas los tim pab mas tsis txawj tsis laib los. Qhov luj zog na. Qhov luj zog. Luj zog na. Tsis txawj haus tsis laib tau. Tsis txawj haus tsis laib. Tab sis mas koj saib puab haus laib kawg hab no. Laib hab mas. Laib hab mas. Los nplaj xob nyas nyas heev. Los taij li ntawd ua zag no tes channel peb laib li no. Koj hlob yuam kev tus kag tsis sab mas. Koj hlob tau lub pov cov tsis muaj, koj hlob yuam kev tus kag sab mas. Tej ko twb lwg tsis laib tej luag tsis ntsuab yeeb hauv txhum hab. Ua kom koj tus nplam tau qis os. Li tas li tas kub lawm. Kub lawm ces hlub kom qhov kub lawm ces tau. Muab tshuaj phom rau hauv yus nqus pem koj hlawv ntag koj. Tsis muaj pa na. Tsis tau txhij qeej rau tsis muaj pa. Puas tab koj pheej txhib kuv, kuv muaj xim muaj xoo tam no koj tsis muaj xim muaj xoo. Ntshav tsis laib qhov kws tus tau yus nqus tau lawm. Cov nws lub xyoob los lub dlhau los cov yog plab cov yog li cas. Thiab huam. Kuv saib kuv tsis luaj twg. Thaum kuv txiv muab hau cov phom tsis tau li. Nws pab lawm nqus tsis laib los, nws pab koj nqus tsis laib los. Tej lwm luj na, khwb no tej tau no tsis lawm. Koj tau mas mas sim ib qho hum koj lub plhuav yog. Yeej tsum muaj. Ib sab kom ncauj no laib. Yuav nyuam qhuav me aiv nqus. Puab tso saab plhu tom no na, tso hlo ib saab plhu yuav ib sab nyuag kom ncauj nqus na. Tau, kuv txawj ces no. Koj tsua ib lub xwb tsuas ntsoog yog, koj tsua ob lub ib ab ne haus mas. Koj haus saib num, koj haus saib num kuv mas. Hais los kuv muaj thaj twb tso qhov. Thaij ib koog plaub caj lawm hnub laus laus saib na yom. Koj lub kuv lub mas nim qhov saib ntsoov mas. Pav txug thaum nyob Nplog teb. Pais muag ib yam rau txiv tso yeeb tuav ntawd. Muab ib yam rau nws tuav phim na. Peb puas ntse no muaj ntsis nyam tso slide tom tshwj ces faj dlais koj tshwm si. Luam yeeb, ua luam yeeb, ho luam yeeb li nkaus teb chaws no tsis txhum kev cai. Kuv tsis tau, tau so koj cov ntsis ntshab kuv txaj. Lub tsaj xyoob luj ces koj tsua ncauj luj, tsua ncauj koj hlwb no ces lus ntau. Xyoo los ces koj kom qhov ncauj maj mam. Tau tom qab, tau tom qab os. Ua pa txwj ntawd ces tab no lus ntawd laj lub nco txwv xwb. Muab rau Thov Mem seb. Thov Mem, koj mus hlawv hlawv kom kub hnyiab ces peb tsis tau kev pw peb cov tsev os. Mam zoo lauj. Kuv saib koj yoo raug sub los. Tau zog, tau zog mas. Los, has zoo nkaus li kws nws paab ntxim li yuav rav no ces loo rov qab mus saab txhum pem rau saab nrog kov los. Ua tsis tau koj na, laug ua tsis tau noj, lam noj. Ua cas tseem yuav kom nqa lub. Ua mas koj paab kuv hab ib txhaj li ua tav ho. Yog qeb tsi? Qeb cawm sav xeeb li. Yog twg mas xeeb, koj xuas ntev dhau lawm koj laib dab tsi? Maj lug. Kev twg mas xeeb tau av paus ntsuj yom. Yog li ntawd mej txhua tus nam txiv kwv cog lus lawm kev hlub yuav tsum qab zib li cov av paus ntsuj no na. Tsis txhob zoo li nam xeeb poom yag qej dlawb xwb os. Nyob ntawm koj. Txhob pem xuas, ces lub thaj no ces ib taig ntawd taig ntawd koj yog me nkaus meb xuas kom tau cov me nkaus tso meb mam mus. Ces Nej twb tsis muaj rooj lawm. Ces kuv saib nyob tsev. Koj tsis noj lub cas nyob tau ke mas. no Noj Pam ua tsw tsw phem ne. Hluas nkauj noj xwb os. Kuv xuas tes tsuab tau. Txhob luag luag li ko lawm, koj puab tuaj tawm no ces tawm qhov ntswg no. Ua li mas, kuv tau muab dawb tsis kawm tawb no lawm. Txhob tham tej ko no. Kuv ces kuv txawm lug nyob kag ntawm ib sab li no, ces kuv txawm ib nyuag toj no kaw lub qhov rooj teg li no. Nws sab sab nws nyob twb yeej tsis saib kuv li. Ces kuv txawm ib nyuag no cas nws hnav lub tsho kuv open collar na, kuv txawm pum kag qhov nuav. Ces kuv txawm xav zog tias, ub, cas tus hluas nkauj no zoo nkauj tag npaum li, txawm pib thov lug lawm xwb.